Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî illâ billâh, aleyhi tevekkeltu ve ileyhi. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habîbuhu ve resûluh. Allahümme fesalli ve sellim ve barik ala hâden nebiyyil kerim ve rasûlü seyyidis senedil azîm zil kalbir rahîm seyyidina Muhammeden ve âlihi ve sahbihi ecma'in. Ve men ya'mel miskâle zerretin şer. Bir miskal miktarı da şer yapmışım. Ehemmiyet de vermiyorsun yani. Bir sinek öldürmüşsün fazla. Bir şey değil de. Misal yani. O da arz olacak. Hiç kıymet vermediğin en ufak bir şer o da arz olacak. Yarahu sen bu iyisini de göreceksin. Kötüsünü de göreceksin. Onun için bizim bu İnna Enzelna suresinin mabadidir ki o sureyi zannedersen 8 defa okumak Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir hatmine muadildir. Çünkü buradaki bu hakikatleri bu sureyi okumakla insana böyle telkin suretiyle geçirir. Ela innen nas lem yu'tev fid dünya şey'en hayran minel yakîn vel afiye teselûhümellah. Ey insanlar, agah olun, mütenebbi olun, iyi bilin, iyi anlayın ki dünyada yakîn ve afiyetten daha hayırlı hiçbir şey yok. Zannederiz ki dünyada paran çok olursa, malın çok olursa, vücudunda sıhhatli olursa en iyi şey o. Hayır, hiç de öyle değil. Evet, mal ayrıdır, sıhhat yine ayrıdır. Fakat asıl maksud olan yakîndir, yakîn. Yakîn nedir? İşte şimdi senin beni görmen, benim seni görmem yakînendir. Konuşmamızı yakînen duyuyorsunuz, yakînen işitiyorsunuz. Bu yakındır ki ahiretin bunun gibi olduğuna içerisinin güzelce inanmasıdır. Ki ve ma meleallahu kulûbehum nûran. Bu gözle görülmez. Bu gözle görülen yakın bu dünyaya aittir. Bir de bu gözün içerisindeki basiret denilen iç gözü vardır ki bu gözün içini Allah Teala nur ile doldurduğu vakitte o nurlar vasıtasıyla görülür. O hallere o zaman aynen gördüğüne nasıl inanıyorsa bu göz nuruyla da iç nuruyla da gördükleri de aynen öyle inanır. Şerahallahu bihi sudûrahum. Bu gönüller, göğüsler genişler. Bihâsü tasîrul âhiretilehum kel muâyene. O ahiret şu dünyadaki gördüğümüz gibi olur insanın gözünün önünde. Buna yakın diyorlar. Ahiret tabii şimdi başka bir alemde. Başka alemde olduğu halde görmüyoruz. Fakat insanda öyle bir his, kabiliyet, yakın hasıl olacak ki sanki gözünün önündeymiş gibi. Mesela rüyada biz mesela Kabe'yi gördük de şimdi sanki gözümüzün önünde görüyormuşuz gibi. İşte bu da Allah-u Teala'nın verdiği nur vasıtasıyla o ahireti hakikaten görüyormuşuz gibi. Orada amellerimiz tartılıyormuş gibi inancın hasıl olması. Şimdi Allah Teala "Men ya'mel miskâle zerretin hayran yara ve men ya'mel miskâle zerretin şerren yara" ayetini hemen bilmeyen yoktu bizim Müslümanlarda. Bunu bildiğimiz halde, her zaman da okuduğumuz halde içimizdeki inanç ağzımızdan çıkan bu kelimeye uygun değildir. Bu ne zaman uygun olur? Ne zaman yakın sende hasıl olursa, bende yakın hasıl olursa, o yakından sonra bu sözlerin şeysiz tezahür eder içimizde. Yakını hasıl. İnsan bu aleme layıkı vecihle inanabilsin. İkincisi de afiyet. Birisi yakın, birisi de afiyet. Bu ikisini Cenab-ı Hak'tan isteyiniz diyor Cenab-ı Hak Peygamber. Bu iki şeyi Cenab-ı Hak'tan isteyiniz. Ya Rabbi bana yakın ver. Ela inne kulle müskirin haram. Şimdi bak bu yakın sesine yine bu da iyi. Şimdi haram şeyin, içkinin fena olduğunu herkes bilir. İçen de bilir, içmeyen de bilir. Müskir evvela bir keyif veren bir şey, fakat arkası çok belalı fena bir şey. Bunu içen müptelaları da pişmandırlar ama o şeye düşmüştür bir kere. Felaketin içine düşmüştür. Allah kurtarsın hepimize. Şimdi bu bilgi kafi gelmiyor. Hem paramızı götürüyor, hem ahlakımızı bozuyor, hem çoluğumuza, çocuğumuza zarar veriyor, her şeyimize zarar veriyor. Bunu biliyoruz, bildiğimiz halde de bunun müptelası olarak bu hükmünü kullanıyoruz. Demek ki yakınımız yok. Kuru bir bilgi. Yakın hasıl olsa, ya içmezsin insanla. Yakın hasıl olsa hem günahtırdır, hem vücuduma zararlıdır, hem malıma zararlıdır. Onu zordan da içirseler gene içmez. Ama yakın hasıl olunca yapmazsın. Yakını olmayınca tövbe eder, şöyle der, böyle der.
Aldatır kendini. Ve külle muhadderin haramın. Muhadder, afyon gibi ve afyona benzeyen, içkinin gayrı olan, otlardan hasıl olan içki. Bu da haramdır. Buraya dikkat edin. Ve ma eskere kesiruhu harma galiruhu. Bir şey ki, mesela ciğer içiyor herkes. 2, 3, 4, 5, bir paket içiyor, 2 paket de içiyor. Ama bunu birbirlerine daimi şekilde içtiğin vakitte adamın kafasını sarsıyor. Tedrici içiyorsun da aldatıyor insanı. Birden içersen seni sarhoş yapar. Seni sarhoş yapan, madem ki o çok seni sarhoş yaptı, öyleyse onun bir tanesi haramdır. İçki. Bir kadeh adamı belki sarhoş etmez. 2 kadeh belki sarhoş etmez. Herif 100 lira içiyor yahut büyük bir şey içiyor. Ancak bu zaman sarhoş oluyor. Ama o 1 kilo içtiği vakitte sarhoş olduğu vakit bir kadehi de haramdır. Hatta damlası da haramdır. Madem ki sarhoş değil. Ciğer da böyledir. Madem ki çoğu, ben çünkü bir arkadaşımı gördüm, Ramazan'da. Ramazan olmak münasebetiyle, günümüzün oruçlu olduğu için, orucunu bozarken sigaraya içemedi akşama kadar, müptela. Hemen bir arkasından birkaç tanesini içince küt diye düştü aşağıya. Gözümün önünde gördüm. Demek ki birdenbire onun başını vurdu, düşürdü aşağıya. Demek ki sarhoş edebiliyor insanı. Ve ama eskere kesiruhu harama galuluhu. Bunun azı da haram. Burada çok aldanıyor insanlar. Ve ma hammerel kalp, şimdi bak bu işte fena. Ve ma hammerel kalp fevve haramün. Hamir, örtüden geliyor. Örten bir şey. Yani aklı örtüyor. Akıl zıvanadan çıkıyor. Dürüst hareket edemiyor. Akıl dürüst hareket edemediğinden sözleri bozuk oluyor, ayaklarının hareketi bozuk oluyor, yürüyüşü bozuk oluyor. Bir de bu kalbi bozuyor böyle. Hammerel kalp. Kalbi örtü. Düşünemiyorsun. İdrak kesi kayboluyor. Fehim kayboluyor. Düşünce kayboluyor. Kalp katılığı diyoruz. Kalp karartısı diyoruz. Gönül karartısı diyoruz. Bunlar hasıl. İşte bunlardan hepsi de ne gibi şeylerse bunlar, hepsi de haram oluyor. Bir gün gelecek. Teda'al kavm. Yine hacıya dinliyor mesela. Vakti saadette ve daha sonraki zamanlarda hacılıkta ancak 5.000, 10.000, 20.000 kişi bulunabilirmiş haçta. Bugün milyonluk insan bulunuyor. Fakat bugün 10.000, 20.000, 50.000 neyse o kadarcık bir insan dünyaya ferman okuyordu. Dünyaya ferman okuyordu. O kadar azıcık insan. Parası yok, malı yok, eşyası yok, topu tüfengi yok. O zamanın da büyük muazzam devletleri var. Topları, tüfekleri, her şeyleri, malları, mülkleri o kadar kuvvetli. Fakat o hiçbir şeysi olmayan ve sayıları da çok az olan o ashab-ı kiram dediğimiz bahtiyarlar, o koca muazzam devletlerin ikisini de yıktılar. Buralara kadar bunlar bize teslim ettiler elhamdülillah. O az sayılarıyla. Şimdi bir gün gelecek. Bütün insanlar sizin üzerine çullanacak. Elinizden malınızı, mülkünüzü almaya çalışacaklar. Memleketlerinizi almaya çalışacaklar. Ya Resulallah, biz bugün az olacak mıyız da onlar bizim üzerimizi çullanacaklar. Azlığımızdan mı istifade edecekler? La, bel entüm kesirun. Siz çoksunuz. Çok olduğunuz halde onlar size tesallut edecekler, kullanacaklar üzerine. Sizi çanaklardaki yemekleri yer gibi yemeye çalışacaklar. Çanaklardaki kasalardaki yemekleri yemeye çalışan insanlar gibi sizi böyle yemeye çalışacaklar. Neden bu ya Resulullah? Neden oluyor böyle? Biz var olalım da, hem çok olalım da bunlara karşı böyle gidettirelim kendimizi. 2 şeyden lazım. Birisi hübbü dünya, birisi acizlik. Onun için ashab-ı kiram korkmazdı, yılmazdı. Açlığa, susuzluğa hiç mi ehemmiyet vermezdi. Ve o sırada da muvaffak olmuştu. Bugünkü insan her şeyin üstünde olduğu halde, nimetlerin üstünde olduğu halde hepsinde aciz. Ve zayıflık asıl ölümden korkma. Ölümden korkuyor insanlar bugün. Bugün insanlar ölümden korktuğu için her şeye tahammül etmeye çalışıyor. Aman diyor, bir zarar gelmesin bana. Daha biraz daha yaşayayım diyor. Bundan dolayı Allah kusurumuzu affediyor. Ela inne rahal İslam dairetun. Keyfe nasna'u ya Resulallah? Kâle e'ridû hadîsi alel kitâb femâ vâfekahu feve minni ve nekultu. Ela tes'elûni mimme dahiktu acibtu min qadâillâhi lil abdil müslim
İnne kullema kadallahu lehu hayrun ve leyse kullu ahadin kâne kadallahu lehu hayrun illa'l abdel müslim. Ela tesma'un. U'budu rabbekum ve sallu hamsekum ve sumu şehrekum ve eddu zekâte envâlikum ve ati'u zâ emrikum tedhulû cennete rabbekum. Bu da bizim için emri peygamberi ki Allah'a ibadet, 5 vakit namazı kılma, Ramazan orucunu tutma, mallarımızın zekatını vermek, ondan sonra amirlerimizin emirlerine itaat eden insanların cennete gireceğine tepsidir. Ela tesuffûne kemâ tufful belâike inde rabbiha yutimmûne sufûfel evvel ve yeterâssû nefsâ. Bu da saflarımızın tanzimi hakkında peygamberimizin bir emridir yine ki meleklerin Allah-u Teala'nın huzurunda nasıl saf tutuyorlarsa siz de huzur-u ilahiye geldiğiniz vakitte saflarınızı öyle muntazam ve dürüst yapınız ve sık yapınız. Bunun için Resul-i Ekrem her namazında Ashab-ı Kiram'a döner, suffu feküm diye tebliğatını yapar ve bazen de saflar bu sözler pek şey yapamayan olursa safların arasına gider, sen ileri, sen geri diye safları tanzim ederdi. Ela lanetullah vel melaiketi ven nas ecmaîn. İyi duyun ve dikkat edin. Allah'ın laneti, meleklerin laneti, bütün insanların laneti şu insan üzerine olsun ki sayacak şimdi. Ala men intekasa şey'en min hakki. Benim hakkımdan bir şeyi noksan eden insana Allah'ın meleklerin ve bütün insanların laneti olsun. Hakkı nedir Resulullah? Hakkı demişler, mâ vecebe ta'zîmuhu min emri. Onun emirlerine tazimi icap eden, vacip olan şeylerdir. Sünnetlerimiz. Ve sıfatı ve esmâi. Peygamberimizin sıfatı. Boyu, postu, gözü, kaşı, şemali şerif. Peygambere şemalinde bir kusur isnat edersen, bu lanetin altına gitmiş insan. O en güzel bir sıfat üzerine yaratılmıştır. Ecmelün nas, ekmelün nas. İnsanların ve bütün mahlukatın en güzeli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun her şeysi ona göre güzeldir. Esması 200 ismi var Cenab-ı Peygamber. 200 tane ismi vardır. Delail-i Hayrat kitabını okuyanlar bu 200 ismi bilirler. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa, Hamid. Bunlar bir evde asıl olursa o eve yangın isabet etmez derler. Bu isimlerin şerefine, hürmetine. Bu isimlere de tazimsizlik yaparsan bu lanetin içerisine düşersin. Bunun için ismi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem koduğunuz çocuğun yüzüne vurmayın. Ona sövüp saymayın. Acı kötü söz söylemeyiniz çünkü bana dokunur ucu. Allah affetsin cümlemizi. İşte bu benim haklarıma muhalefet eder. Tazimi icap eden şeyleri yapmazsanız Allah'ın laneti, peygamberin laneti, meleklerin laneti, insanların laneti üzerine olsun diyor. Daha ve alâ men evâ ekreti ve alâ men istehaffe bil vilâdi ve alâ men zebeha li gayril kıbleti. Hayvan keserken de nasıl biz namazı kıbleye karşı kılıyorsak hayvanların da böyle kıbleye karşı kesilmesi lazımdır. Gelişi güzel olmaz. Hepsi ibadettir. Ve Allah'tan gayrıya kurban kesilmez. Bir büyük gelir. Mesela biz hacıdan gelirken aman hacı için şu kurbanı keselim. Olmaz ya. Hacı için kurban kesilmez. Allah için kesilir kurban. Hacıyı da üstünden atlatalım. Böyle şey de yok. Kesersin, yemek mi yapacaksın, dağıtacaksın, yaparsın. Ve alâ men tefâ min veledi ve alâ men beri'e min mevâlihi ve alâ men serika min menâbiril ard. Bu uzun da hepsini ayrı ayrı söylemekle bitmeyecek. Ve alâ men serika min menâril ard ve hudûdiha. Menâbiril ard. Herkesin tarlası var ya, onun bir hendeği vardır, bir alameti vardır, bir işareti vardır. Gece gelir ustanın birisi, usta kendi tarafından öte tarafa atar, burasıydı der. Bir karış yahut bir arşın yer çalacak. Komşusunun tarlasında. Böyle komşusunun tarlasından çalmak için yer hudutlarını değiştirenlere de Allah'ın laneti olsun. Bütün meleklerle beraber. Ve alâ men tehassara ve lâ husura ba'de Yahya. Yahya ibn Zekeriya. Bak bu da çok mühimdir. Allah'ın verdiği kuvvet olduktan sonra insanda gerek mali, gerek bedeni. Bekar kalmak caiz değil. Kuvvet var. Ama hasta olur, kuvveti olmaz. Yahut evlenecek, kudreti olmaz, mali durumu olmaz. O müstesna. Mali durumu yerinde olduğu halde, sıhhatı da yerinde olduğu halde bu nimeti terk etmeye bu lanetlere müstahak olmasına vesile oluyor. Ve la hasura ba'de Yahya ibn. O ancak Yahya aleyhisselam'a mahsus. Başkası için caiz değil.
Ve ala men etem ra'ten vebdeteha. Ve ala men cema beynel uhteyn illa ma qıtır. Ve ala mugavviril mâil müsâb. Ve alel mütegâbizı fî zillil nezer. Yani gölgeliklere de def-i hacet etmek, gelip birisi orada oturacak, dinlenecek. Orayı sen pisliyorsun, affedersin. O adam gelip oraya otururken nefret ediyor. Buna da rıza vermiyor Resul-i Ekrem. Böyle şey yapmayın diyor. Git başka yere. Ve alâ men âzâna fî sübülüne. Yollarımızda eza verenler. Hırsızlar, eşkıyalar vesaireler. Ve alel cārrîne ezyâlen. Kibrinden, gururundan, saltanatından dolayı etiklerini sürükleyerekten yürüyen, çalın satanlar. Ve alel şâribîne fidâlen. İçki içenlere. Bu lanet. Ve alel ma'kûs ni'âlen. Ayakkabılarına ters giyenlere de. Nasıl oluyor onu bilemedim. Allah kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Cümlemizi fazl-ı keremiyle nefsin, şehvetin, şeytanın elinden kurtulup o güzel cennetine müstahak, istihkak kesilen kullarının zümresine kabul buyursun. El Fatiha.